unay iti kinaimbag iti Diyos ti panagbiag tayo. Sakbay man nga mangipaayak iti kanta nga pagdayaw ko iti Apo, kayat ko lang nga ipalagip dayjay bersikulo manipud ti sao iti Apo nga kunana iti Romans chapter 3 verse 23, ta isuda amin nagbasolda ket nagkurang da iti dayag iti Diyos. Datayo amin karaman ije sao nga kunana ta isuda amin ket nagbasolda. Ngarud isuda itoy ti mangipaneknek kada tayo nga awan ti siasino man nga perpekto ditoy rabaw iti daga. Gaputa datayo amin ket nagbasol nagkurang tayo iti dayag iti Diyos. Ngem agyaman tayo ti kinaimbag ti Apo agsipud ta ti ayat na isut nang bagkat kada tayo, isut nang isalakan kada tayo, isu nga aging gana itaadda tayo nga agserserbiken kuana. Mangipaayak nga rod iti kanta nga napaulwan ayat binagkatnag.
apay ko mata mainspiraran titunggal may sa kada tayo nga agtultuloy nga agserbi ken kuana agsipod ta nukit kitaan tayo daytoy biag tayo san tayo nga pulos nga may kari iti Apo ngem gapot ay ayaten na tayo unay ni Apo Dios inaramid na tayo nga may kari nga agserbi ken kuana iso nga kakabsat ko ti daytoy nga kanito uray kasano ti kinakapoy tayo uray adu dagiti pagkurkurangan tayo ti Apo itultuloy tayo latta ti agserbi ken kuana dumteng man dagiti pannubok ti biag dumteng man dagiti temptasyon ti biag dumteng man dagiti adu nga problema ti panagbiag laglagipon tayo ti ayat iti Dios nga isu nga nangbagkat kada tayo tapnon mainspiraran tayo nga agserbi ken kuana. God bless you all. Ket agkikita tayo manen. Praise God.